Tes.
Shalom. Sian hami saluhutna parhalado HKBP Cipeng Cilangkap madok moliate tusudena ruas naro maddoho ti parmengguan di bogasan sadarion. Tuhat tama maddongani hamuna dohot nama masu-masu hamuna saluhutna. Hupangido hami dohot hormat tuhita sudi asa denggam mata pakke masker tai saleleng maddoho ti parmingguanon. Sok songonin ang hempot tabi asata say lemak. Horas jala selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Di pargugui di bata jahuba do hita tungpe sahat tutikyon di bagasan paru kilo dope sadok portibion alani pandemi COVID-10 sion. Alai di bagasan holongna boy do hita patupaon parsobota tude bata. Di mingguta sadarion nunga bongot hita tu minggu parpudi di bulan Aprilon. Ima minggu jubilate. Lapatanna marolopolop tude batama ale sandok tanoon. Alani i taulahon mahatani parpesalmen namadok oloi hamuma Jahoba marhite-hite lasniroha. Robe mahamu tujolona marhite-hite olop-olop. Alai dua tuasini roham doa. Ikon marolop-olop rohatku mida pangurupin. Marendema au tu Jahoba. Aidengkan do umumna tuau. Marlas niroha jala marolop-olop mahita mida debata. Ede honot tama guarna na tumibul. Atong tapasahat ma olop-olop ta tu debata martangiang mahita di bagasan rohat tabe. Marede mahita sian buku de nomor 565.
Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Marolopolop tu debata maho ale sandok tanoon. Eddehon hamu mahamuliaon ni goarna. Marmulia baik kamu puji-pujianna. Dok hamu madok debata. Tung nasokal do akka pabahenamu. Binain ni hinatibul ni gogom. Ikom marsoba tuho akka musum. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata para siroha na sumurung. Didok hatamdo. Ikom manao kami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus. Asarap hami dohot ibana tuhasangapon. Sai parrohai mahami. Asa uduk hami tulomo ni roham. Jalahot hami dihaporseaon nature. Asa toktong makirim dihaheheon, dohot dihasangapos sogot si holonommu tu akka naporsiai diho. Amen. Patik ni debata di minggu jubilate sadarion tersurat di 5 Musa 10 ayat 12 dohot 13. Nuaeng pe ale Israel ahado na pinangido ni Jehovah debatam siakko da asal marhabiaran ho tu Jehovah debatam jala marparangi ho disaluhut dalanna. Huhut marroha haholongon mida ibana dohot mangului Jehovah debatam sian nasa roham dohot sian nasa atiatem. Huhut asara dotammu akatona ni Jehovah dohot aturanna akana hutonahut tuho sadarion mabahen hasonangamu. Ima saat na atong rak mangidogogo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon mahombar tupatikmi. Amin.
atau poti madosat tanagodangi tuadopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Napungudo hami di jolo martangi yang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham na godangido. Saya si maroham mida sadok bangso nami. Sesama dosa nami saluhutna. Saya sungguh lima roha nami. Asamu baroha dohot pangalahaw nami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Si pangulu hami. Amen. Tabigima hata bagabanga taringo Tuhan sisaan di dosa. Songonodo hata ni Tuhan Jehova. Nunga diarsahi ho ahu marhite sian akka dosam. Jalanunga dilojai ho ahu marhite sian akka hajahatommu. Au tutu, au sadiri manalesei akka pangalusim. Ala ni hadiryokku. Jaladang behu pengotingot akka dosam. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Hatani debata turpuk di minggu jubilate sadarion, iman atar surat di Josua sada ayat 5 rodi ayat 8 marsika sori mahita majaha. Dang adong manang ise namanahan jongjong di jolom salelekku mangolu. Songon padonganikku di simusa donganakku ho. Dang tagamon pasobuokku manang tadikonokku ho. Firmat tondim jala marsi hohot, aikon hodong marbagi tanohon, bahen partalian ni bangsohon. Nahu uarion tu opu nasida, lehonokku tu nasida. Asal pirto dim, jala marsi hohot situtu mangaradoti, dohot patupahon hombar tu sude patik, akan natinonahon ni si Musa, naposok kitu ho. Unang manibil ho siya ni, tu siamun manang tuha birang,
Asamar mulia ho, manang dopak dia ho, mangalakka. Unang merek buku di patikon sian pamanganmu. Saya pikir-pikiri mai arian dohot bonin. Asa diradoti ho, jala di patupaho ho. Hombar tu sudena tersurat di bagasan. Asa marun ho diakka dalanmu, jala marmulia parulawanmu. Ima sahatna, martua do akan tumangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Tahatidakom maha porsiautai, songon nahina tidakon di dongata saha porsiau di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan, na tuma palangit dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasa sadai, iman na tinubuhon di si Maria, na gabe-gabe asiaton di parbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panghuhuman ni silatus, na matetar pajal doi bana di hau pinar silang, na tuat tu bandotoru dung ditanam, na mulak manghulu diari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana pemamulak sogo tu tanoon, manguhumi halat na mangulu dohot na mate. Au porsea ditondi parbadia, jala adong sada huria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen akan na badia. Dohot dihasasaan ni dosa, dohot dihatai na mandok. Mulak mangulu sugut dang ni halak nang mate. Dohot dihanguluan na surasuda. Amin. Warta jemaat manana tikting di tanggal 25 Minggu 25 April 2020 sada. Naparjolo diberitahukan kepada seluruh jemaat untuk sementara selama pandemi COVID-19 warta jemaat tidak dibacakan seluruhnya. Yang kedua, menjadi anggota jemaat penggembalaan Magna Gabe Ruas Parmahanion. Mulai hari Minggu ini telah menjadi anggota jemaat penggembalaan Ruas Parmahanion, yaitu Angge Maria Yunarta Boru Manurung, alamat Jalan Pinang nomor 49 RT RW RT 03 RW 04 Sektor 4. Kita doakan kiranya yang bersangkutan akan menjalani masa penggembalaan itu dengan baik, sehingga pada saatnya nanti dapat diterima sebagai anggota jemaat yang penuh di gereja ini. Penerimaan pegawai kantor. Diberitahukan kepada jemaat bahwa gereja kita membuka pendaftaran pegawai kantor gereja. Bagi yang ingin melamar, harap mengirim surat lamaran dilengkapi dengan CV, ditunjukkan kepada pimpinan jemaat atau email lhmsmjtk@outlook.com dengan syarat sebagai berikut: A. Anggota jemaat Cipayung Cilangkap. B. Umur maksimum 27 tahun.
C. Hari kerja setiap Selasa sampai dengan Sabtu, mulai pukul 9 sampai 17 WIB. D. Pendidikan minimal SMA atau sederajat. E. Menguasai komputer. F. Lamaran ditunggu sampai hari Jumat 30 April 2021. Sumbangan solidaritas Ilumanetek. Diberitahukan kepada seluruh jemaat bahwa pada hari Minggu ini, tanggal 25 April 2021, kita akan mengumpulkan sumbangan solidaritas Ilumanetek kepada keluarga almarhum Darwin Lubantobing, Sektor 6. Sumbangan tersebut nanti akan kita kumpulkan setelah ibadah di depan pintu depan gereja. Marilah kita menyerahkan sumbangan tersebut dengan hati yang tulus. 5. Penghiburan. Pada hari Minggu ini tanggal 25 April 2021 pukul 12 akan dilaksanakan penghiburan kepada keluarga almarhum Haryanto Purba, Sektor 2. Salah, ini Sektor 10. Dipimpin oleh Pendeta SH Tumanggor. Sehubungan dengan situasi pandemi COVID-19, maka yang mengikuti acara tersebut cukup hanya dari sektornya. Perhalado sektor, koordinator sektor, seorang tim sosial dan seorang tim sending. Warta kedua akan menikah. Yang keenam, akan menerima pemberkatan nikah Bernard Selitonga, anggota jemaat HKBP Cipayung Cilangkap, putra dari Bapak Charlie Selitonga almarhum dan Ibu Eriasma Borunababan. Alamat Jalan Giri Kencana nomor 43, Kelurahan Cilangkap, Kecamatan Cipayung, Jakarta Timur, Sektor 7. Dengan tunangannya Hernida Heliana Boru Simanjuntak, putri dari Bapak Aston Simanjuntak dan Ibu Nemsi Boru Silain, anggota jemaat HKBP Cipayung Cilangkap. Alamat Jalan Raya Hankam, Gang Sawo 1, RT 1, RW 5, Cipayung Cilangkap, Jakarta Timur, Sektor 12. Yaitu pada hari Jumat tanggal 30 April 2021 pukul 8 WIB di Gereja HKBP Cipayung Cilangkap, Resort Cipayung Cilangkap. Yang ketujuh, warta pertama akan menikah. Akan menerima pemberkatan nikah Andreas Perdana Sihaloho, anggota jemaat HKBP Cipayung Cilangkap, putra dari Bapak Hotbin Sihaloho dan Ibu Medi Nurhayati Boru Simarmata, alamat Jalan Perintis nomor 17, Ceger, Cipayung, Jakarta Timur, Sektor 1. Dengan tunangannya Indri Purnama Sari Boru Sianturi, putri dari Bapak Hulman Sianturi dan Ibu Yulastri, anggota jemaat GPIB Cibubur. Alamat Jalan Raya Kelapa II Wetan, Ciracas, Jakarta Timur. Yaitu pada hari Sabtu, tanggal 8 Mei 2021 pukul 8.30 WIB di Gereja GPIB Agape Cibubur. 8. Paskah Remaja. Pada hari Sabtu tanggal 1 Mei 2021 pukul 16 WIB dilaksanakan ibadah Paskah Seksi Remaja HKBP Cipayung Cilangkap secara live streaming. Untuk itu dimohon kepada seluruh jemaat khususnya para remaja dapat mengikuti acara ibadah Paskah tersebut dari rumah masing-masing. Yang 9, rapat Perhalado. Pada hari Selasa tanggal 27 April 2021 mulai pukul 19 WIB bertempat di gereja akan dilaksanakan rapat Perhalado untuk menetapkan konsep program kerja dan anggaran HKBP Cipayung Cilangkap menjadi rencana program kerja dan anggaran HKBP Cipayung Cilangkap tahun 2021. Sampai demikian warta jemaat. Marilah kita dengarkan KOR virtual KOR AMA 2 HKBP Cipayung Cilangkap.
pikiri harian bormini saladoti patu pahom bertulomonai asa marutu komat mulia dina salat kami kolumi salti salti maloti moro mau pedarangi ora pesi si salon di unang mabiang dia polisi sa leleng molumi pangasahon tontong bobo ni Tuhan dewata aido nasitong narumikot dinasalap kami do molumi sakit manondi maorus barokilo karikiloni nang dohot unang mabiang polisi orang besi salong unang mabiang polisi unang mabiang polisi. Damai ni debatana sumurung sian salut naroha, ima mangaramoti ate-ate dok pikiramu nabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Koras mita sude, di hamua kamang dokainang, hatani debatan anay mamakulingi hita, apala di bagasan minggu jubilate, imana tersurat di sada Yohanes bidutolu mamukamai sian ayat 10 sia 1 ayat 24.
Sada Johannes bidutulu mamukamai sian ayat 10 sia, sahat rodi ayat 24, songonom marido isi takas mata payut ihud. Disima boto ota pabua sian hasitongan hita, jalata papos rohata di jolona, molo di solsoli rohata hita, umbal gado di batasian rohata, jala di boto saluhutna. Hamu akka haholongan, molo so di solsoli rohata hita, marhiras ni rohado hita maradopon di bata. Jadi manang ahape tapangido, jalo otado sian ibana, ala taradoti patikna, jadi taula lobo ni rohana. Odo patikna, naing porsea hita di guarni anakna, Yesus Kristus, huhud masih haulongan, songon naung tinonohan nai tuhita. Siradoti patikna, ido namian di bagasan ibana, jala debata di bagasan ibana, jala sian odo taboto, naung mian ibana di bagasan hita, sian todi i nani lohodnai tu hita. Ido sahatna, hurian itu harta, hita nani bagasan las neroha. Hamu kabang do kainang, ia roha manang ate-ate, manang songon dia harta, holan Tuhan tado daw boto. Hanya Tuhan yang tahu songon dia roha parbagasota. Tidak ada yang tahu tentang hati kita. Saya sebagai pendeta juga tidak tahu songon dia haruha muna. Hamu penang songon ido. Dan di boto hamu songon dia haruhaku. Hanya Tuhan yang tahu. Alido asa hamu kamang do kainang ditado nga sapor siaon, namangi do honok tama, say olodo akka nadeba, namadok, molojupang ditiki ulon nabadia, say jot-jot do habegeon, anon di patupa huriatta do marulaon nabadia. Dungi adong ma haruar hata. Toy ma hamu kana porsei matusi. Hamu kana badiai matusi. Nenna. Itu sering muncul. Molo adong na manosoy betay da marminggu. Atau liba hamu majo parjolo marminggu dah. Baiba nuaing jol ma pardosa do. Beta hamu lai marminggu, hamu jawah lai. Toli bang ngatakas ibu tu hamu songon dia au di pasaran. Di tado kesaporsian di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus, memang sadar do hita jolma pardosa. Sadar do hita jolma nagok dosa, na jahat ulota. Sadar do hita memang nasolayak hita nuaing dapatan asini roha. Alai hamu kamang do kainang. Mulu takas do taboto jolma pardosa hita jorma nagale hita nasolayak nasopatut hita. Dapatan asini roha nasya debata. Betul tu hamu kabang do kainang. Tapajono ma. Tadapot tema Jesusi. Kita harus gentleman, mulu kita mengakui bahwa kita adalah orang yang kurang. Sadok, batada potom ma Yesus.
Kalau ido dalam satu-satuna, ido na muli kada denggan, tada poton. Udang atong botole mah hamaka pardo hamaka na nabadiai matusi. Hamaka na sitongi matusi. Ujung naga bedau. Molo sa itai padao do dirita, tapaholang dirita sa debata. Bapostil tong gabe jabaran hamaguam ma. Jala memang ala di ido, ali dosa taido umbedaro Jesus. Jala ala di dosa taido, umbay na pola gabi satu na mate Jesus. Ido timbal balik na hamaka mga lokena. Dang na gabi rupani, jol mapardosa daw, gabi upa daw, gabi hupa holang. Masalah doi. Justru kita sebagai orang yang sudah menyadari ada kekurangan itu, kita harus gentleman. Kita harus datang kepada Tuhan siap. Si David, Raja David, takas do di boto ibadah. Memang nunga dilanggar ibana, pati ni debata. Nunga dia lo ibana, pati ni debata. Nunga dia lo ibada uhum ni debata. Naso patut, naso uhum di ibana. Alai bohado hamua kamang do kainang. Las di sido, di apeho di ibana. Las di sido adar di bada dia do padebata, rotu debata, manol soli, manopoti dosada. Satu dah mengguk gobar ibana. Manol soli hahorangan naik. Jalalas haruar bahata pengakuan. Molo daosyad debata, molo di alo pati debata, gabe susah, gabe manarita doau, dak sona ngau. Alanido hasa habua kamang do kainang adong musi paduan pengakuan di bana. Molo jono debata auto debata. Jala hurado ti patikna. Pengakuan patuluhon imam. Firmanmu, hukummu adalah menjadi kesukaanku. Gabe halo wadi rohakku do patikmi. Menjadi bahkan rohani. Jala molo bardalan au di lobo di roham solang maau. Jala molo malaka au di lobo di roham lancar ma sukses maau dame maau. Ido hamua kamang do kaidang gabi haruar. Lapatanna adong sadap pengakuan kredo na menyatakan ada kekurangan dan bukan untuk menjauh. Alas di pajodo do tu dibata. Nang songonido hamua kamang do kaidang apostol Paulus pe songonido. So dia mau apostol Paulus jahat nah. So dia mah apostol Paulus rupani gabe pola di patu paibadan naso uhum. Pola torop akala sto Jesus hati hai gabe agon hosa ditakup ibadah. Alai ahado hamu kamang do kay naparpudi. Anong sada pengakon di bana? Anggo au na poso na sohasea. Anggo au na poso na sohasea. Gabi do rupadikan asal ijako sada padita. Anong masada alusda. Na olo do mangulahon. Tohonan na pitan ibata. Na olo do au. Say di paragog Tuhanima au mangulahon salut nai. Molo adong rupani padita na gabi na ikon di papida. Adong masada alusda. Naradedo au dia kena hurang lobi ai naposo nasohasea dope au lapatana itu dia harus menyadari ikon sadaran do adong nahurang dia kena hurangi iba di pajori ibana tilibata apostol Paulus dia ku ibana deui alidak dang bela samantau ibana dia ku ibana do ado naposo na paling jerbut pagalahku alai dang nagabe dah ibana. Las gabi di pajono do tidak bata. So dia ada ujungna. Akhir perjalanan hidupnya. Bebir kamu mah. 12 sisa di Tuhan Yesus. Bahulan sekidar di Yerusalem do. Ulonna nang pelayananna. Anggo apostol Paulus sian Yerusalem tu Eropa Asia, babang erbang do.
Jadi lapatan na hama kamang do kainang bayi manakin adong sada panosolion dungi gabe diulahon jali dira hama kamang do kainang. Idong lihat na porsea. Minggu tasadaron ima minggu jubilate. Melor pani minggu jubilate ima marlas ni roha. Marodop olop. Bersorak nena meluhat Indonesia. Marod olop. Buat sampai kalau marod olop. Alam memang disima rupanya taida ha huaso ha gogoni de bata tubang so Israel hati hai sen Misir satu tado kanan maluan na siya dragamnya kaparamaran terhadap ancaman sudah diparade de bata jalan dipatalu dema bang musuh di bangsa Israel ima halak Misir hati hai na memang memiliki kekuatan perang persenjataan yang lengkap. Alebodo talu halak Misiri dung tol hasana sida sian laut nararai tu darat tol hasana sida dengan selamat di simataida rupani olop-olop nasida ede nasida sorak-sorak nasida memuliakan Tuhan karena keselamatan telah mereka dapatkan pertolongan Tuhan yang telah mereka rasakan. Ima hamo kamang do kain di paranay Nairobi. La semangit mangusay hamo kamang do kain di paranay baru. Aha mo say gabi olo liah la Kristen di paranay baru. Jala pula gabi sa 7 hari minggu di pestahon. Ima tarto hahayon ni Tuhan Yesus siya namate. Luar biasa do. Olop-olop nih halak na Kristen nih. Menjadi 2 kali dirayakan. Minggu parjolo, minggu paduahon. Kenapa? Karena kematian telah dikalahkan melalui kebangkitan Yesus. Sadalah sendiri hadoi. Ay sudah do kita mabiar boleh mengadopi hamatean. Ali dibiarta rupanikan. Kan saya dong dohu kirim 3 renungan dan akahami kelompok. Nari Sabtu yuk kirim dotongnya. Tertua kematian. Sikan, aku tidak takut akan kematian nina. Ada juga merespon, ada juga tidak merespon. Ada juga sedang berkelakar. Dan ada juga hal yang positif. Ada musim manukun, sandungan, nasian Pontianak, ya san, tembilahan. Suku-suku rohana, ahadu masa amang nina. Imana kini aku tidak akan takut kematian. Terpuk sadari dia hari Sabtu ini. Kan? Atik pe marasing-asing beru pani tema anak dak pola hidup sarupa deh. Ya. Narung nuna masa mang dak narung nuna masa ay terpuk deh ay sonama bene. Sian pusat deh. Lapatan ulang pula mabiar ho mengadupi kematian ni. Ay ngamo dang be Kristus niku. Ya. Jadi hehe Yesus, betul tu dampaknya itu hita bahlat na porsea, ya habis ya biaran. Kadang habis ya biar hamatian ni, ay pula, bodong pula taringot amang termati sonin nakan, pula kau bagi, adong satai perjabun tak boleh per satabi. Banggo itong mulu mabiar hita berarti nahurang na pihak porsyota. Mulu nahurang na pihak porsyota, betul gagal mahitan mo kan itu naik. Tak siya biarin, nunga hehe Yesus. Dampak nalas ni roha matu hita pe marul olop ma. Natahabiari sa lelengon, ujung na gabi las rohatta, ay proses doi. Hamatian ni. Las ima data bongot tu, hangluan molo. Porsea hita ditu hatta Yesus Kristus. Ima hamwa kamang do kaidang dita dong sa persian bagasan guar ni tu hatta Yesus Kristus. Terpukta topik ni minggu tasar ima mangului parsuruan ni Tuhan ni menuruti perintah Tuhan.
mangului parsuruan ni Tuhan ni. Tasukun mah hamua kamang dot di hamua ka inanami. Naposo nang hita napugudison. Tu hita napugudison mo jote di luar sudah begini. Mari kita bertanya pada diri kita sendiri. Si Panguloy do hita, si Panguloy do hita di parsul di bata, ada dah kamu tong batu apa? So padita kan? Apakah saya sebagai pendeta si Panguloy dan kita semua si Panguloy do hita parsul Tuhan ini? Rade do hita, olo do hita disuruh, olo do hita dipakai. Betul tu dak pola harus tadi son bahita mengalusi Tuhan ni. Mari tanya hati nurani kita masing-masing. Apakah memang saya ini menjadi orang yang penurut? Apakah saya ini menjadi orang yang setia? Apakah saya ini menjadi orang yang memang menjadi pelaku firman Tuhan? Nagabi marsida lihat doa. Banyak orang menjadi marsidalian. Ibain alasanna iri pudo horo gabe ditulopi tu hatta sauni dan boy. Alido asa si Panguloy do au manang gabe si Pangalo. Si Panguloy do manang gabe si Padjua. Na menolak do akal na asing. Ayo asa hamua kamang do kaina yang ngulu ni na porsia itu harus jelas. Ngulu ni halak na siton Yesus ikut jelas do. Bukan abu-abu. Bukan suam-suam kuku. Tetapi harus ditindaklanjuti dengan aksi dan kenyataan. Ikut adong do tindak lanjut nah. Atau istilah yang keren sekarang itu adalah NATO. Dak pola huduk lojut tunikan ada ko tu hati Inggris. Anon salah mekel hamu kan. Ayah wai mau harupa di pengertian NATO ni kan bahamu nom terjemah kan. Itu harus ada aksi dan tindakan. Itu harus perbuatan-perbuatan itu harus ada. Tidak hanya omong doang saja. Kalau istilah di kampung kami, cakap saja labu laku. Itu tidak akan laku hanya kata-kata saja. Teori tidak akan laku. Tapi perkataan dan perbuatan itu harus seirama. Yesus kata dan perbuatannya itu arah memang betul-betul laksanakan. Jadi ada holan hamua kamang do kainang porsia. Dia mabukti ni hal tanah porsia. Siton Yesus doau dia mabukti di siton Yesus. Halak Kristen doau dia mabukti dan son halak Kristen ko. Itu harus ada perbuai ni natado porsia. Ikut adong do perbuai ni au siton Yesus. Ikut adong do perbuai siton au halak Kristen. Kan sorry do rupa ni kan mulu betul-betul do to Yesus so patuduh hamba perbuena. Mulu betul-betul do sira tipati ni Tuhan iho betul-betul mai dia ma perbuena. Angko halak kata do dia malakui. Sedangkan di hita jolma nggo halak kata dan takui kan dilo naing. Tu sudah umah ho na bago aku do hatam. Tu sudah umah ho halak kata do sarung perbuatanmu. Kita tidak suka lam tu hatta. Apalagi Tuhan tak ngoleh. Cuma omong doang. Enggak ada tindak lanjut. Nah inilah sekarang om mana masa tidak di Fortibon. Alai boy do hamu kamang do kainang alin malu-malu ni jolma. Malu-malu ni jolma meramu kata-kata bodoh hita terkesima, tertipu. Apa sih pangoto-oto itu? Adang do dia bana tulus-tulus, ala tulus si bara paling jorongat wasu manglah. Bolo bagi di pudi. Ai do jol makan.
Orang yang pintar meramu kata-kata, bayi udah sitong. Seorang pengacara, kan dia kan pintar kan. Alam yang dikuasai kan itu naik. Ya, mau dikuasai itu kan bodoh terjebak, ya itu kan. Jadi, ayo asah mo kamang do kadang ikon song ni do ngol hana porsea. Ido diigil Tuhata. Ido dipanggil Tuhata. Molo betul-betul do hita siraduti pati ni Kristus, berarti taraduti mahatana. Kalau kita betul-betul menjadi orang yang setia dan menuruti perintah Tuhan, itu harus ada bukti yang harus bisa dipertanggungjawabkan. Kristen doa unina HP ditodong dalam hama goni. Siston Yesus doa unina HP asing do, bertolak belakang do. Bertolak belakang. Iso di orpani perintah parta na parjolo iman kini porsia di Yesus na padahon rade makaholongi. Ima pareta. Ima tugas de hita. Idom beda asa bohado hita. Nunga ta ulahon ni hamwa kamang do kainang. Jala nunga 3% ni ruweng ta ulahon ni. Idom beda hamwa kamang do kainang bitcan di luas di bata pe hita. Di luas di bata hita mangulu. Di luas di bata hita deng marhosa. Nanggo pala rupani adong tahir-tahir. Taboto tahir-tahir. Nangga pula dong tinggal-tinggal na. Adong do dah nenna kan. Adong do singoton, adong do nangpe takangi dah. Ali adong do singoton hati haida. Yesus ipe dimaklumi dah kasogoni. Adong do romah. Nen di loko dan itak digugum. Alai molo siad aturanon yan dang layak ko. Alai berupaya do idaho ni nak romah ho ni. Songoni do. Agawe songoni do hama kamang do kena molo saya berupaya do hita rupani ati perupani marsitutu margogo akasibulus dan lagi manggugai hita menudati hita alai adong upaya tidak lajuti mangulahoni bade batape memaklumi doi alai bolu bulus do tung sodong do upaya ta las pinadau batotu marisuang ma berjutai kan marisuang gawe serong lapatan na lo jahita ya habis arang bo sidang hipal kan itu naik jangan seperti menjadi gitu ido bena ya ke Kristen kita jangan menjadi suam-suam kuku unang gawe golo beria-ria unang gawe suam-suam kuku unang gawe golo beria-ria Aku dah mula pulau rupa di badok golong beria-ria. Abu had hita nuanto, tole mak tak cukup dua. Ati dah waru dan golong beria-ria hita. Molo golong beria-ria dope hita nuang tole mak tapature mak. Boy dope, sanga dope. Asa ikon hibul bulus, ikon 100% do. Unang gabe Kristen so Kristen, alang-alang Kristen, aperak Kristen. Alang situn Yesus, apirang situn Yesus do kalan asing menjadi abu-abu dan laku. Alido aton bulus do hamwa kamang do kenang. Alido asa orang yang merasa dirinya berdosa datang kepada Allah. Ya. Ikon kita harus punya nyali. Bukan malah mundur. Dan menjauh dari Tuhan. Kosong ini itu kan. Nah sujud nak kini. Saya jujur dah kita pada rupani. Beta mar minggu atau lema abu na prosei maju tu sini na. Kan itu sering. Abu na badiai maju tu sini na. Dong. Kan Yesus itu sudah jelas mengatakan dia datang
untuk menyelamatkan orang berdosa. Seorang sehat tidak akan pernah butuh obat. Tu isi dengan rikon ubati. Tu kahalakna kurang sehat pamatangna kan. Tu sido. Jadi bolo merasa do hita hamu kamang do kainang hita julma pardosa baru mah hita to. Tasol solima kan. Ayo to. Udah ngatung ditutupi. Ikon tak akui ale Tuhan nga salah au. Bekosong ni dah. Asa gabe idok mahita halak Kristen nahaposan nasatia sira roti pati na. Molo miat do hita di bagasan Kristus si batu tu taradoti bapati na. Ya. Mulu betul-betul loh kita merasa kurang, mari kita datang. Mulu betul-betul loh kita yang belum ada kita lakukan, mari lakukan, ada kesempatan. Ases tahu nama marutang doh kita hama kamang do kainang. Nasota sadari do marutang do sestong na hita. Ali jojok do hita gabe sai merasa lunas utang ta. Dia mahoroa. Kan kita merasa berhutang. Jojok do tatula, jojok do patalosi do kalanasun. Hape nunga digar tu hatta aka utang ta. Nunga digar tu hatta aka dosata. Ala ni aka pagalhota, ala aka dosa. Nagabiloja pula pusat tu dengan mate hita. Nunga digarari, nunga lunas semerta murid Yesus Kristus. Batu tunang unang manian gabi marsuang. Na pinatupa ni debata. Sangat merugikan sekali kalau memang kita tidak melihat apa yang telah dilakukan oleh Tuhan Yesus gabi marisuang, gabi sia-sia. Alido asa gabi halumun roh debata tutu taraduti mate. Mulai hari ini tidak ada lagi. Mulai hari ini kesempatan Tuhan berikan, mari kita memberani diri. Ya. Tapa reak ma, tapa ture ma, tagarari ma utang ta. Marhite aka olo hita disuruh Tuhata, jala radeba hita dipakai Tuhata, jala mersitutu mahita. Laho pasidikon aka namaralo tupati ni dibata. Na parpudi hama kamang do kainang ditadong sa porsyado bakasan guwar ni Tuhata Yesus Kristus. Ibana taida ki si Joshua bidusada ay 5:1. Di si macetakasdo ada semacam jaminan na dilehon ibata tu si Joshua, tu bangsa Israel. Saling berojako tu pati di debata, saling diraditi hodo pati di debata. Sonang maho, dame maho, sejahtera maho, terpasu pangasu maho. Namanya unang meret patiki siya labungmu. Itu suatu jaminan. Las ido ditekat tentu akapina parna. Unang meret sian patiki buhahi tanuan. Biar roh satu gabi meret patiki. Kan? Satu gabi di luar pati ni 10 taulahon. Kan? Song padoknya kana deba dongan, kan? Dok majo pati pa tuluhon ini na audi jolo dina. Arengnya tusi. Unang meret patiki, kan? Ala memang ido na boy mangarado tidak sida. Ido na boy menjaga nasida. Ala memang hanya Tuhan satu-satunya yang berikan keselamatan, menjamin kehidupan mereka. Macetakasdo dewata marbemehon unang meret fosroham saya dolo ganakku doho pir bato dimnina. Kuatkanlah hatimu. Ini naik. Molo hata bata pir bato dimnina nunga bagas teologis ni. Molo tarsonggo danak. Misalnya manangsongon dia ke nama asa idalan mulia nakota tabuat tujabu tabuat warasi tajoput.
pir mato dim ni natongkan lapatan mula mato di rumah do maka songgot moloror pani aka hita menang na isi perupanikan barosi matua di patu pasi panganon di bayan pir ni todi pir mato dim hela burku sudah pahuku do maka songgot ninnakan do anakku nina lapatan na molonong di joput borsi pirin todi gebili sido adong menyatu nage boy pos rohana jadi debata pir matodimna molo di radap jeho patikon tutu sonang mahonina sonang Raja David nungadi aku ibana hatabido hasoloman ni rohaku. Firmanmu itu menjadi kesukaanku, menjadi makan rohani. Jadi alido asa rikot do mamon dari portiwan hama kamang do kainang ali ada udah pedo rikot imahata ni debata di pas patuat tabahita. Amin. Mulai tele Tuhan, sikoplah sederhanami di patauho hami macalo hata hanguluan atong pasu-pasu mah hatam nong tol has tuhami asang giat betul-betul hami siradoti pati mi jala betul-betul hami mangulahoni uduk tulo menoroham Tuhan pasu-pasu maruas nuhriam pasu-pasu mah nasa nanurtang nasida di bagasan saminggot asa gadda sikop matutulah senurhanami ruas di huria nah di basan arsak ho boleh Tuhan na mangapudi nah di bagasan parsahiton asiroham sahab pema tangan muda kau pasu-pasu masuk ubat asa merti makon hamba malum tanggal saitisan pabatang selebe mulak mahamil Tuhan atong pasataima daging tolinami asa homa ngaramoti sesa dosa nami martida mu Yesus Kristus Tuhan nami amin mari demahita uhud maitanon papungulun pilihan sada A do sada B dungi lestaingot ma hamu kamang dokenang ma berbagi ido hata ni hata te molo holong rohata di Tuhani holong marohata dia kadongan tarlu mobi ma di keluarga amang tubing na di sektor onom sadok merluba mahita mangyahi kanauli akar dingani tutuhat tadui mari dehita Tuhan petulus maha kami keadaan dino kami tepemaam betulomam guru di homa sandoa Tuhan petulus
hakim. Holan alani dengan besar terbenabongan tu banua. Tuhan patulus masa kami, saya togu-togu malah kami, gohima ado tototoni, totong dihoyan dirohaki. Tuhan patulus masa kami, jong-jong maita. Berbadiai mapikiraki, saya pergogoy pinabuski, mengeradoti nani-nani. Tatangyakkon ma pilihan nata papungon tuado panibata martang yang mahita. Ale debata amanami na dibanagijang hodo hararuan ni saluhut sileho-leho na denggadok nasa ulibasa na maliutus. Hupasat hamima siyan na nilehon mitu hami pilihan nami toho. Say jalo may gabi uap na husus di jalom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajom mo dito ngatoga ni huriyam do iportibion. Buhay marohanami marhita-hita tondim. Asalam hutan na hami godang ni sileho-lehon mitu hami. Asalam girgir kami mandok moliati tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Nasana nilehon mi, tondiro ni papataku, osadohon kukuki, onisaluhun artaku, upasahan di Tuhan, nasusah Ale amanami na dibanagijang say pinarbadia magwarmu, say Roma haradammu, say saat malomon roham di banuato ngaon songon na dibanagijang. Lehon matuhami sadaron hangluan siapari, se sama dosa nami songon panasa nami, di dosa di dongan namar dosa tuhami. Unak kami tong itu panguncunan, palua mahami sian pangago. Roni
sangapon saleleng nileleng na. Amen. Mula mahamudi bagasan dame, jalo hamuma pasu-pasu sian tuhatta debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata ma buhida tuho jala asi maruhana midaho. Didopakon Tuhan debata ma buhida tuho jala dipasorhon ma damena tutodim. Amin. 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 Horas meta selaban hari Minggu ma Tuhan tama nama ngaramoti hamu sahat tu bagas di bagasan las neroha.